çiçeklere baka baka yaptık. Hani biz hiç bir şeyden esinlenirken sadece doğadaki şeylerden esinlendiğimiz için 3 boyutlular çıktı. Çin'den çıktığını biliyorum. İpek yolu güzergahı üzerinde olduğu için İpek'in oradan geldiğini biliyorum. Zamanla öğreniyorlar İpek yolu güzergahının önemini, nedeni, hani bize ne kadar kapı açabileceğini, bunları falan tabii ki göre göre öğrendiler. Son 20 yıldır kaymakamlık belediye bu kozalara hayat verdi.